la continuité de notre série sur le sens des noms des lieux et villages d'Inzinghac-le-Christ, penchons-nous sur la végétation, à l'origine de bien des noms étudiés par les spécialistes de la toponymie. Dès le haut Moyen-Âge, la langue bretonne s'est efforcée de caractériser la diversité du territoire en faisant appel aux ressources du monde végétal. Cette présentation n'a d'autre ambition que d'en donner un aperçu très succinct. Pour une approche plus fine de ce patrimoine immatériel, un passage par la microtoponymie enregistrée dans le cadastre communal se révèle incontournable. Tantôt limpide, tantôt opaque, le rôle du végétal dans la dénomination des lieux à Inzinghac-le-Christ est sous le double règne de la forêt et de la lande. La forêt d'abord, où tout lieu planté d'arbres, est désigné sous le terme couette, et toutes ses formes dérivées et mutées. Implanté en couronne autour de l'actuel bois de Tremelin, Couette Tremlin, cet toponyme semble esquisser un recul de la forêt, comme à Couedloch, Vilgouette, Talouette, Kergou Erwet, Penerwet, Tinui Erwet, Couette Nolichon, Kergouette, Couette Naison, etc. Sans oublier Cotillon, Couette Tillon au XVIIIe siècle, Quedikiuel et Quedikizel et Toulenay. Du côté de la lande, Lan en breton, sa disparition du paysage communal est presque totale, sinon sous forme de lambeaux cantonnés aux endroits les plus pentus et rocailleux. Au début du XIXe siècle, pourtant, cette formation végétale, typique des sols pauvres et acides, couvrait jusqu'à 40% de la surface du territoire, presque autant que les terres labourables. Des siècles durant, les paysans bretons en ont tiré parti avant l'arrivée de l'agriculture moderne. Outre son rôle de pâturage d'appoint, la lande fournissait divers végétaux utiles à la ferme. Ajoncs pour la nourriture des animaux ou le combustible, bruyères et fougères pour la litière ou transformée en engrais, genêts pour les balais et la couverture des toits. Des noms de lieux ont gardé la trace de ces vastes étendues de lande. Landblen, Landvian, Landrvelin, Tilan, Landménard. On peut y associer Kranau, les broussailles, Kerbonalek, le village des genêts, ou Perros, autrefois Penros, l'extrémité du coteau couvert de landes. La présence remarquable ou l'abondance de certains arbres permet d'expliquer une série de noms de villages, ainsi au Beus, qui signifie buis, ou à Polverne, avec l'Aulne. Kellenek est le lieu du hou, Kellen en breton, et Quetper est le bois de Poirier. Le ruisseau de Kerolin qui descend de l'Envaudan, autrefois Kerankollen, était cerné de coudrier, Collen en breton. On n'oubliera pas le châtaignier, si caractéristique des forêts et bocages du nord de la commune, au point de former l'identité de Penkesten et sa trève, littéralement l'extrémité de la châtaigneraie.